Judithi Lehkhabu Bung Sarih na atu ka chuan hola furnace chuan asipai pumpui le alam tlang sipai dang a hroite chu buk thiata bethulia pana tlangkar khan te lua Israel te bei turin thua peya chimini chuan angkal ta mitam tak an bungro en kol tu keya kal sipai te chiar tel lovin ral tu mi keya kal nuai khat le sing sari sakor chung chuang mi sing khat le sang ni an ni Bethulia bul lui ruam tui omna chuan buk an khuara dothang le balpem khoinkara an zar khat veka Israel epa kuman atanga Bethulia inkar an khat vek boka Israel miten chute zai sipai an mu chuan an hlau hleya hemi te hian rampum an ti chereu vek ton lom tlangte phaite mualten heng zai hi an dol zo lawang an tia Israel mi te zongjong chu hriam an la in sanga mei an data zan khu aral veng tur an in da atu ka chuan hola furnace chuan a sakol chung chuang mi zongjong Bethulia Israel mi te hmuna muatan a hroi chuaka an khopan na kong te chu an entla tui khuta chu ala sipai te aven tira chumi nuwa a sipai rual te omna kir le ta a edom ho tu te umuap hroi tu te le tupui kam ram sipai ho tu te chu hola furnace hena an kala lalpa hola furnace kan thuro ninga thala isipai pakhat ma ilau lawang heng Israel mi te in vena hi an fei ani lawa an omna tlang sang hi ani jok heng tlanga lon chho hi thil ol ani si lawa ti chuan lalpa an ni hi beilo maila isipai pakhat ma an thilawang buka omla isipai zongjong po ommei ro se ihau te hian tlang bul thut tui omna lua sila an tui tlan ber chu kan chut cha sakanga tui halin an chawanga anin pemayang akiang vel tlanga hian keini ho hi kan chawanga bu kan khoranga khopuya ta tuma an tlan chualo nan kan venga nge an ni le an nupui le an fata zurul tramin an tianga khandein ato main thal kot thera an lo thirem rum mayang chuti chuan an lo hela tlang taka an ludon son du lo na te thattakin I thung ru don ani am tia hola furnace le atho puita chuan tha an ti puya chutianga ti tur chuan thu apeta a amon sipaite chu Assyria mi sanga nen an chuaka Roma buk an khora Israel mi te tuitlan chu an chu saka tile dom mi te le amon mi te chu angkal chawa dothan epa tlanga buk an khora azing thlengkhat chu chem le chaklam akraba lama antira chu mokmur luikam kusi kianga omani Assyria sipai dang chu phaizola an oma ramda pin buk an sa sipai chu ti zai omna tur phun in le an thil mo dang te chu atam em ani Israel mi te chuan an pathian an awa an zam hea an hmel maten an hual tlata chuan reng om si lo Assyria sipai rual kia kal le sakol chung chuang le tola lir chuan ni som thum pali an huala Bethulia mi te chuan tui ina an tui ne chu an mang zo ta an tui zem te chu kang zo don to a tuin tur chu bituk zat nei an sema eng huna ma kham khopa in tur an nei talo an fa te chu an chawa me chira tlangwal chu tui halin an thidanga ko puilu na kong ka te chuan an thlua chakna reng an nei to lo mi zong a maya pa no pang te chen chuan uzia le kho tu te chu an ron din huala ring takin an awa ho tu te hena chuan an pathianin kan inkara ro rel ro se Assyria mi te in lo rem mai lo hi kan chunga thil sual na satak ti in ni tuma min puitu anom si lo pathianin an hena min hlan ani hi tui halin kan chawa kan thi mei don lom dona hian an mani chu kawula khopui pumpui hi hola furnace le asipai rolte kota ralla ka an lak atan pe mei ro min man sila kan ta na thazokang an boya kan omanga kan nun hi zong min zo sakang kan fanau te thilai kan mulwang kan nupui fanau te thilai kan mudon lawani le van le kan pathian kan thla tu telpa kan thla tu te sual le kan sual na angjali min shem thin tu chu min chung thua min she pui turin kan kawani kan soitak thil te kha wina hian ti mei ro u an tia
Bung khom ho zong chu ring takin an trapa lalpa pathian an awa uzia chuan an hnena una te u inti pachang te u ninga chung chu in la tangang u chumi chungin kan lalpa kan pathian khongaina kan dun an dong ma na min thla thlam hul hual em lawange heng ni te hi aral ma a min ron pui lo chuan in soyang chuan ka ti nge yange atia kimi puite chu an mani mun thawom turin a trin dal tira khopui banga te le ra ven bu te chuan an lon le ta meithia te le no pang te chu ina a hon tira kongpuya khopuya chuan lungai takin an oma